9:6. Ihsa khyang akhunga khüdu surocho lile. Ihsa khyang khüzarü khüdu cho lile, ko abi ihsa yangthsarü thsanung. Abi te anyemüyangnung, dachichürü, akohbong Tsingrang, achangka müliba Au, yangthsa yangthsaba pü tsinung. Luk 2:10, ta ninglang yanglarü tsünü arüh te yocho, tüdrü, ihnü nührü nengdang yusi atsa hirore, khenü nyitsarü atümung khyang akünyang amüla hirojünung. Luk 2:11-12. Chünye David yangdila nührü kangchehchaba Abüdongba Khrista tsü suro lile. Ko nührü te hi amüdhe thsa linung, nührünü akhunga khüdu sha anananü müshüba misü thala yüpjong. Luk 2:14. Amichahba ninglang lila Tsingrangba khyang anichi thsa. Ko limih chah sürü te abinü longsurü, arüh te atachi thsa. Shümülang, yeriba müyuba, Jisu surocho thapchila, hila zazi khütoi zero liro, Tsingrangba-nü ihsa apüm müwajüng. Sangtam Baptist Lithro Dimapur, yeriba müyuba, Jisu surocho thapchi, nyetro, mükiba sangrelanü, mükiba mama, Chingyong, 2022. Nü khingki, yangthsa, yangthsaba. Shümülang sade kyo wünung ba thapchi la linung. 23rd Chingyong, Anyizelang, Maya, Christmas Control in charge Christian Education Ministry, ihsa te ade khai thsabo, atsari thsanung. Anita Sashula, Bible ki dangkhidangnangnung, K Atromba ex-deacon, Christmas Chicho L Luchongse deacon, Kila Supermarket area in charge, Tsüknung Sangba and Tanchano, Bible kinung Rachel, Yuna Apitsa Tachichera, Achora, Taka Home Evangelist. Achangka dangkhidangnangnung, amülungnü, ihsa te kyo wünung ba thapchi tsü, dalinung. Ningli, külüpung Tsingrang, akhudiba, nüte müjishide, müjingtingde. Iyuba ina shiba nü müsajikya. Nü müsajikya. Nü müsajikya. Abüdongba Tsingrang, hiba, tüchu tijeba, yireba müyuda shila, nü suruba tsadi amüla, mung nü roko. General atu mung roko. Ta khürü chiningba, khangla la müzeshe nungsa khürü didingko. Abüdongba, arüh chicha, arühnü nü Tsingrangba rocho amüdesa kechoko. Adi sürü kanglero, arühnü nü roba müdhesanü. Palu licho, palu nike müdüdangba, nü Tsingrangba rocho ningla, arühnü khütang adi ronung yali. Lithro pümji khunü, yutirüti apüm yang Christmas amüi salam seyok jüre. Chagam 2022 kang, kang sinyanyana dikeh ihsa apümnü, nübi ko kuki apümnü, Tsingrangba te künyangnü, kichinü rocho kyo, ihsa akang, ate hila püm lirü tashila, hiroh-i Tsingrangba-nü tsayingnü yokuchecho. Lümchehde, Tsingrangba khyang anengse jünung khütang adeki. Jeremiah ahi 31 arüh 31 lanü 42-kashi. I repeat Jeremiah chapter 31, verse 31 to 34. Hita hire. Abüdongba-nü yore, Ihnü Israelrü ko Judarü te azengtacho asi khüdu külüpnung nyichochire. Hütsü Ihnü arüh jümürü Ijip lanü nüchide, arüh te külüpba azengtacho mükyonung. Ih arüh ani kyo binye, arühnü hütsüba azengtacho tsü müyoba. Ihnü Israelrü te külüpnung azengtacho asi tsü hiroh-i linung. Ihnü I yuzeng arüh chah yochinung ko. Ihnü I yuzeng arüh chah yochinung ko hütsü arüh lasih la thranung. Ih arüh Tsingrang ko arüh I müyurü thsanung. Abüdongba müdhenung sünüsü aparü nyitsarü te mütonung tunüo, azaubanü achobachi apümnü I müdhenung. Ihnü arüh mülang pehjünung ko arüh münyi mülümchehnung, Ih Abüdongba-nü choko. Ih amüsa yu lile ayuchirüti apüm wajang. Ihnü azengtacho khüdu takhire. Yusi atsa Luk, yusi atsa Luk 4 arüh 18 tsü takhire. The Gospel according to Luke chapter 4, verse 18. Abüdongba-nü I chah lile, tunüo ailümrü khyang yusi atsa hironung abinü I müjüchah throchehcho. Arang yola lirüti nyücheh süyochanung, ko nütorü trahsohnung, ko ayurü lecheh müdhenung, müdhesohnung. Tsingrangba yu arangcheh. Shang adrong khutsiko, tange hiba yunü, hiba nguchi, Tsingrangba-nü choyoba apüm khüdu khanglang khüdu tikeh rochoba, shomülang ihsanü hiba Christmas akünyang hi ihsanü langnyenü, künyangsenü, khechonü mungre. Achangkala ihsanü Tsingrangba jingte amüwa khüdu khechoba tsinung. Hiba Christmas la Tsingrangba-nü ihsa atsüro süsü atachi amüwanung khüdu ihsa khyang jünung lile. Atsüko achangkala ihsanü atsüta dangkhidangnang khüdu atsa khyünung ko aza dangkhidangnangnü ihsa shishonung. Atsüko shomülang atsüro sü Tsingrangba jingte ihsa apümnü dangkhidangnang amüwa khüdu ngunung ihsa apümnü rungnümnung. Shomülang hiba 2022 kang akhudiba Christmas thapcheh la yunünü khenyeba tsü abi tsü bachi jürü. Tachi jüre, khode ihsanü tachi jüre pü yorünü, ihsa Sangtam yulangnü hiba arüh, hiba yunü tsü ihsanü nyichonung mükap khangla hiba itanü. Nyitsarü khürü, khütang chongcha la lirü, khütang phamüling la lirü, khütang tocha la lirü, atsüta ihsanü wütrotanü, atsüba pha phungchonü, atsüba chongcha tsü kohchehjünü, atsüba tocha liba tsü rükutanü kyangsohba te tsü, atachi khüdu nguba te tsü, atsüba yurü tsü ihsanü hila khüdu ngure. Atsüko, khode atachi rünü ihsanü ade tsü medical science la bi khüdu bi tingjonü, müi la binü tu yoro. Khode ihsanü medical science la bi tingrü 1928 la. Atsü müide, alimih la nyitsarüti khütang injection müliba, müi atsa müliba, nyitsarüti khütang changnü khütang charo, operation thsade minü khütang khingchicho, atsütade scientist khüdunü, khiba ihsanü antibiotic, penicillin zero, atsüba yangchichehba khanglang la, nyitsarüti adrong hiba antibiotic thraba, changnang adrong kyangjünü, pachiba, atsüta ihsanü ngure, atsü medical science la bi, alimih akhi amüdhe. Khode ihsanü, hiba Christmas, ko khode ihsa tsirünü, hiba Christmas, Jisu Khrista ronungba choyoba, mahkhang la Jisu Khrista nengdang, mahkhang la shang adrong hajar bekhu, alimih yo suro tsü tu khüta licho. What was the political situation? Atsü bekhyah yulu thsaba la, yanglih la yangthsa thsaba tsü tu suro akang la licho. Khang la Daniel, azikehrü Daniel, thünye mükyüpa thüro lanü ihsanü khode tingrünü. Hila, khütang Tsingrangba yu arangcheh ihsanü hila ngure. Daniel azikehrü Tsingrangba-nü yangthsa, yanglih yangthsa thsarü arüh thüre, atsüro sü tsü jünung. Nührü akang la, atsüro sü tsü yanglih yangthsa thsarüti rosohnung pü yonü lile. Tangi hiba tsü ang, nyümong khüdu, ating khüdu lanü, lungai kyo khüdu chüronü, apüm tsü kingnanü, shenanü thümnung, ko yanglih khüdu ronung, ko atsüba yanglih tsü everlasting kingdom. Khodesü müchangkaba yanglih, atachi jürü yanglih khüdu thsanung. Ko hiba, atsü bekhyah yanglih yangthsa thsaba, yanglih yangthsa thsaba la, langnürüti, yangthsarüti, atsüro sü apüm thümbenung. Ko akhanglang, hila tsuzarünü khichoro sü tsü, khütubinü atachi jürü khüdu roba, abi khunü, ihsa aza aze, ailüm achongcharü, yüpjila yüpchonü lirüti chinü, apüm kang tase khüdu jünung. Hiba tase jüba tsü, khütubinü atachi, aza aze, apümnü Tsingrangba chah, atsüro sü tsü chinung. Tuepü hiba yu tsü azikehrünü rocho khang la. Hiba yanglih yangthsa thsaba bekhyah, the king, queens, atsüro sü arüh yangthsa thsade, nyitsarüti khütang müpseh, khingchinü, achomang mühle, amüi mühle, atsüro sü tsü nyitsarü, atsü kuthsi nengdang, atsüro sü abi yo power, abi yo tase nengdang, kingtanü nyitsarü müpsehnü, Tsingrangba mümüdhenü lichoba, shang khüdu thsacho. Atsünü, atsü bekhyah, Tsingrangba-nü yoba tsü, hey, adela hiri yanglih yangthsa thsarü apüm tsü rümtsangba khanglang, langnürü khüdu chürosohnung, ko abi tsü, hiba langnürü khüdu, hiba yangthsa thsarü khüdu ro, abi atsüba yangthsa thsaba lanü dikehnü, yanglih la, alimih la, amülichi khüdu ronung, ko Tsingrangba-nü, atsüta shang thüre tashi, mahkhang la langnürü thüre tashi apüm thümba khangla, arüh apüm changsohba khangla Augustus Caesar, kiba ihsanü Augustus Caesar, ihnü arüh tsüla apüm müchore, tangi hiba yangthsa thsarü Tsingrangba-nü throchehcho. Ho, abi yanglih, abinü yangthsa thsarü tsü, nyitsarüti khütang khingchinü, nyitsarüti khütang müpsehko, Israelrüti adrong yangtsilang tsikhangko, exile la tsikhangko, khütang khichingcho, tangi hiba Augustus Caesar, abinü khode roreba asang BC la abinü yangthsathsa tikehcho. Tsingrangba-nü abi khyang tase khüdu jücho. Roman government tsü hiba yangthsabanü form thsacho. Ko atsüta alimih la lang külüpnung tikehrübai. Kihla rachinung kihtang külüpjürübai. Nyitsarü te akhi amüdhela chürosohrübai. Alimih la mümüdheba khütang prosperous, amülichi khütang azikeh rocho. Ko adela akhinü yangthsa tsü alimih la nyitsarü khingchinü tuchi la michang la yo taseba tsü atsüri tsü mülenü atsüro tsü rocho. Hütsütade khangla alimih yangthsathsaba la Tsingrangba-nü atsüta amülichi jüde khangla yudsi la khatacho. Yudsi la khatacho. Ko ihsanü khode yudsi labi, religious labi khode ronü azikehrü. Adrong Tsingrangba-nü atsüro sü tsü azikehrü langnürü te adrong throchehcho. Ezekiel rosü, Isaiah rosü, hila Isaiah thüro la yocho rosü. Ihsa yangnü atsüta ihsa khyang dachijürü, ihsa khyang müwajürü, ihsa khyang nüchebong Tsingrangba khüdu rosohnung pü choyochoba. Azikehrü Ezekiel-nü, azikehrü Daniel-nü, azikehrü Jeremiah-nü, atsüro tsü choyo, hey, arühnü choyoba tsü tu thsacho. Arüh yusi tsü tu thsacho. Nührü nyitsarüti khütang nührünü amünyi la surangpü, amünyi la rüpü, amünyi pohki, amürarü la nührünü atsüro sü lirü tsü Tsingrangba yukhaba ronung. Tsingrangba yukhaba ronung achomang mühle. Pü hiri azikehrünü atsüro sü Jisu Khrista ronungba nengdang choyonü nguchinü rocho ihsanü hila tsü khütang tsitsa ngure. Azikehrünü atsü bekhyah choyoba tsü, hey, nührü amünyi lanü himülang. Nührü yangnü Mesia role, khodesü abi yanglih müchangkanungba, everlasting kingdom, eternal God, abi ihsa nengdang bachijünungba, ihsa müwajünungba nührü yangnore. Jeremiah, Isaiah apümnü yu arangcheh hi, arangcheh hi choyonü nyitsarü apüm te yoba tsü, hey, Jeremiah 29 arüh 11 la dingang, hey, there is no more fearness. Adela atünung arüngnung mühle. Nührü nengdang lümchung atsa khüdu tsü tuo khangla aronung suro nengdang, nührü nengdang atsa pungro hiro atachiba adela nührü yang akünyang tsü rolenü Mesia tsü ronung thsale pü atsüro tsü züdecho. Khangla atsüba züdeba tsü chünye nengdang tu tikehcho. Tu tikehnung choyonü liro. Ade hila ihsa tsuzarü khüdunü Jeremiah 31 la khütang Jeremiah hi 31, arüh 31 lanü tingkang la khütang atsüro sü tsü Tsingrangba-nü azengtacho, the great promise, adela azengtacho asi khüdu ihsa khyang jünoi rübai. Ihsa khyang jünoi. Atsüba bekhyah la nohsheng yukhaba lüpcho ihsa yangnü atsüro suro. Tanye khode hiba Mesia, hiba ihsa dachijürü khode ronungnü, abi khode ronungnü, abi nünü ihsa khyang khütang akohba jünung. Ihsa te aro shirütanü, aro tsehnung, aro chotanung, khütang atachijürü ko, atsüba bekhyah tsü rochilenü, bechochikonü. Pü hiba Jeremiah azikehrünü nyitsarü te yorba adela, hey, nührü akang la, adela there will be no more torture, persecution. Nührü khingchiba tsü, nührü yangtsilang nüpatsiba tsü, nührü singla hokehba süsohba tsü, achomang müliba tsü, adela mülenungnü, khode hiba Mesia tsü rorünü, abinü yangtsa yanglih hironung, atachi hironung, amülichi hironung, nyitsarü lasih kingla, Tsingrangba müdheba züronung. Ko hiba münyi lanü, arüh apüm tsü, atsüro tsü shelinung. There will be reconciliation. Atsüta ata au khütala akehta tsü hirosohnung pü hiba Jeremiah-nü züdecho ihsanü hila azengtacho la tsü khüta ngure kehtasohnung. Bekhyah khüdula Tsingrangba ko nyitsarü khütala atsüta amünyinü kehtasohba tsü mülicho. Tangi Jisu Khrista khiba ihsanü abi surocho atsüta ihsanü künyang mungro atsü khunü ihsa Tsingrangba ihsa khütala atsütanü kehtanü lisohcho ihsanü hila ngure. Khütang atsaba yusi atsa yuchinü, azikehrü choba tsü, yoba tsü, yuchinü nyitsarü adrong sü rungnüm tingko. Khingkurü sü adrong arungnüm chiba la li tingko. Tanye Jisu Khrista ronung tsü nyüh anyüh. Khütang tsü Tsingrangba-nü throchehcho. Khüdu tsü hiba Elizabeth ko Zacharias. Anyüh tsü Zacharias. Anyüh tsü khüdu 88 kang, khüdu 92 kang. Thsayaya müla. Akang la azarü müsurocho. Azarü mülicho. Tanye anyüh kang tsuzarü jücho. Anyüh la thsaya hi atsü. Tuo kang la Mary abi engagement. Atsüta athrerü linung chota yobonü. Khodesü müshirüchoba. Tsingrangba-nü atsüta müjüchehnü. Alimih la. Atachijürü ronung rosü. Ronungba khiliro. Atsüta abi khunü suroba tsü ihsanü ngure. Hiba, hiba Galil, hiba Nazareth, Bethlehem tsiro. Hiba hi yangli yangthsathsaba apüm la khunü longlüm khüde rangchonü, Tsingrangba müdhenü, rangnü dangkhidangnangnü, Tsingrangba jingte yangthsa la liba, Tsingrangba te dangkhidangnang liba, arüh khula Jisu Khrista surocho. Ihsanü hila ngure. Khüdubinü Roman government, khüdubinü zicharü, khüdubinü anyemüyanung bebürü mükhehcho. Arüh kulan müsuro, tanye khüdubinü alonglüm la surocho. Atsüko, ahi azengtacho la, ihsanü thiropü hiba BC tsü thambeko. Tanye ate hiba shang asi, azengtacho asi, dikehde Luk, yusi atsa Luk, ahi müjala tsü, ihsanü khode thingrünü, hey, nührü ahiba bekhyah, khiba Jeremiah-nü choyocho, Isaiah-nü choyocho, khiba Ezekiel-nü choyocho, adila nührü nengdang hiri apüm tsü dikeh nguchiunung. Khüta, hiba yusi atsa, Luk waka, Luk ahi, müjü arüh 18 la tingala. Adela arang yo la lirü, amürü la lirü, tu la müyoba liba, ailüm chungcharüti, müchichehba liba, apüm tsü arüh akang tsü, adela nyücheh nguba Tsingrangba-nü müwajünung. Thsanüba yüpchi la lirüsü Tsingrangba-nü tsürosü kyangjünung. Khode ihsanü, nengsekhi, tsiba asang la thingrünü, God will forgive. Tsingrangba-nü mülang pehjünung. Khode abinü ihsa kang mülang pehjüro, azengtacho la tingla. Abinü khode ihsa kang mülang pehjüro, atsüte aronü ihsa kang akhümcho ko akyangjüba. Atachi tsü hiro jüre tare. Tsingrangba-nü khode ihsa kang mülang pehjüro, atsütade atachi ko akyangjüba ihsa yangnü rore. Sürü amüko surop nguba liro. Sürü atsürosü amünyi arüba liro. Sürü müchamung dungnü arüba la liro. Sürü drugs la atsürosü tsü drugs müpehchehnü liro. Sürü shutsa la atsüta arüba la liro. Hiri apüm Jisu Khrista tasü zinü lecheh müdhenung. Shutsa la ailümrü, mahkhang la, anü la ailümrü, thüding rüchiba khüle, anü la thüding rüchiba khüle, abi la, atsüba tsü mümüdheba rüchiba te tsü. Hey, Tsingrangba yu tsünü, Jisu-nü yo, nü thüding eko, nü thüding eko. Atsüko, nü jingki atsa khyang nü. Khrista la jingki atsa khyang. Khode nü Khrista la jingki atsa khyang. Nü atachi yangtsa yangli atachi nü ngunung. Pü Tsingrangba yu tsünü ihsa te hila khütang tsü seyo chanü lirü. Adela Khrista te aro tsirü. Hiba atsingse la tsirü. Adela amürü la khodesü mütsenung. Atsünü Galatia la thingkang la sürü atsingse la tsiro arühnü khodesü amürü la mütsenung. Arüh tsü adela athachichürü. Arüh müling atsüta amüwa kheba tsü mah. Tangi Khrista te aronü atachi akohba nguba nyitsarü adrong kurüm kusha. Atsüta tula müyonü liba suro la lirü apüm tsü thimüsunü aro tseba Khrista te ihsa te lire konü hila Luk waka la tsünü khütang ihsa te tsitsa ngure. Ihnü azengtacho khüdu ata adisü ta kire. Nengsekhi tsipa yürüpa müja arüh asang la tsü ta kire. Psalms number 147 verse 3. Abinü lasih thsa lirü kyangjüre ko arüh mütsa rümjüre. Alimih la Tula wakha la sü, ihsa alimih la hajar lakh nü wakha kakat library la yobacho la sü, hiro sü thraba khütesü müngunung. Alimih la khütesü müngunung. Doctor nü sü hiro sü müyochehnung. Scientist nü sü müyochehnung. Sürü chonung la khütuko arühnü sü müyochehnung. Sürü kiyong lang zütucho arühnü hiba yu tsü müyochehnung. Sürü ninglang wümla pümrü arühnü sü müyonung. Amünyi Satan sünü khodesü hiba yu hi müyonung. Amünyi Satan khürübung. Johan 10:10 la yoba, thsangnyangsohba, afabungnü hiba yu tsü nyitsarü lasih king tho lümnung adrong akang la rangkhang yoba le. Ko tange, Jisu Khrista, ihsanü hila yunü la tenginü, abi tsü atbachichürü, abi tsü Jisu Khrista tsü yorüba. Hiba Jisu Khrista chünye, hiba ihsa yangnü suronü nung liba. Mahkhang la suroba liba, hiba Khrista tsü soko, ihsa nengdang atbachichürü, ihsa mütsa rümchürü, ihsa atsa rümchürü, ihsa tsangnang ngurü, lasih king la, khütang lümnung tanü, threlarü te sü müyochehba, tsuzarü te sü müyochehba, kunutinü atau te müyochehba, doctor te müchangtachehba, sanyarü te müchangtachehba, hiba lasih king ayunglang thsaliba, khütang khaku nguba, Jisu Khrista atbachichürü, hinü ihsa khyang müwajünung. Abinü, anmen müsa, Jisu Khrista, hiba atbachi khüdu ihsa alimih yangnü choyoba tsü tikehko konü yoba, anmen müsa ihsa yang ronü lile, ko atsüba konü ihsa te chotarü. Hila ihsanü, lasih thsa lirü, lasih thsa lirü, doctor nü sü kyangsohnung mükoh. Khütang bi, khütu binü doctor, philosopher nü sü kyangchonung mükoh. Atsa tosa, shutsa la fütsa, anmü la fütsa, hiri sünüsü kyangchonung mükohba. Atbachichürü Jisu Khrista tsü ihsa te lile, ko atsüba Emmanuel tsü ihsanü lede, abi te shangrü atsa khode sürünü, abinü ihsa te khütang ihsa mütsa tsü rümchonung, mütsa rümchonung, abi tsü akyangchürü, abi chah antibiotic kehle, abi chah injection atsa lile, abi akang la ihsa khyang amüwajürü tsü abi lile, tsuzarü atsa bekhuchisüba lile, nü ih thimüsuba tsü abi lile, nü füla, ih füla atsa kehba tsü abinü ngunü lile. Atsü nengdang Jisu Khrista hiba limih la roba, hiba fütsa sü, hiba anü atsa sü, ninglang ihsa amünyi khunü, ninglang yanglih münguba, akhümcho münguba liba, hiba akhümcho jünungba, Jisu Khrista ihsa yangnü rocho. Ihsa apümnü amünung khütipi. Ihsa apüm khütubi nü amünü, Jisu te khütubi nü lasih king, nü thosharü lümlong apüm Khrista khyang jütingnung.